Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Ilagip tayo, ti solemnidad ni Apo San Jose, nga asawa ni Apo Santa Maria. Dawaten tayo ti panangibabaet na, kas ti panangaywan na kini Apo Jesus. Ti panangibabaet na iwanan na tayo kumangat ti Diyos, karabayan na tayo, iliklip na tayo kadagiti amin na pagdaksan. Pagdaydayaw tayo nga ro iti Diyos, idaton tayo ti amin tayo, ikararagan tayo ti sangalubungan, dagiti pampamilya, dagiti may kamang ti pamilya tayo nga adday ti adayo nga agdandanag kadagiti apanawan, dagiti pampamilya nga agrigat, dagiti pamilya nga agbisin, dagiti pamilya tayo ang marigatan iti daytoy mapaspasama. Dawaten tayo ta open na kuma daytoy nga danag. Padpaden na kuma dagitoy nga bisin, ited na tinamnam ken grasya. Tapno maikarita nga rod ang makirano, iti dahil na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, sipupuso tayo, apagbabaw yan, hidayan tangay, mamati tayo, pi Diyos manangahasi kan managaya. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayon. Amen. Gloria iti Dios, iti kangatuan, et ito'y dagakapya, kadagiti tattauan na imbag di panagnak na kemda, igunan nagdaka, itanong daka pagrugbaban daka daydaya wenda ka agyaman kang ken ka kapo iti naindaklan adayan mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Ako Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika apumia Jesu Kristo. Bugbugtong nga anak ni Diyos nga Apo,
ika'y di kangatuan, ititimpuyog Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, intalak mo kay na San Jose, dagitiin mo na ang misteryo ti panakaisalakan. Iti panangibabait na aramidem kadi ati iglesyam, mapudnuan na nga iwanan, dagitoy madlaing ang misteryo. Kaya't maitungpal na, dagiti panggap mo, iti panakaisalakan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na daw iti maikadwa libro ni Samuel. Kinuna ti Apo kininatan, ingkay baga daytoy ken ni David nga alipen ko. Saan na sika ti mangbangon iti templo apag naida. Intun matay ka, ket maitipon ka kadagiti kapuunam, isaad kunto ti maysa kadagiti anak mo akas ari, ket pabilgek to ti pagarian na. Isunto ti mangbangon iti templo, ket itultuloy to dagiti kapututan na ti agturay akas ari. Siakto ti agbalin nga amana, ket isunto ti anak ko. Addan tulatta dagiti kapututam, ket pagpautek to ti pagariam. Tinto agpatingga ti panagari dagiti kapututan. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Addan tulatta agturay a kapututan ni David. Addan tulatta turay a kapututan ni David. O Apo kanayon to nga ikantak ti agbalbaliw nga ayat mo, ipakaamok to ti kinapudno iti amin at tiyempo, taammo ati ayat mo ang mataginayon iti agnanayon, agpaot akas iti langit ti kinapudno. Addan tulatta turay a kapututan ni David. Kinunam nakitulagak iti pinilik a tao, insa patag ken David nga adipen ko, ipasdek kunto dagiti kapututam nga agari iti agnanayon. Addan tulatta turay a kapututan ni David. Unanan to kanyak, sika ti Ama, sika ti Diyos ko amang salaknip, ken manisalakan kanyak, tungpalit to ti inkari, ken agnanayon to titulag ko ken kuana. Addan tulatta turay a kapututan ni David. Tima ibasa na daw isurat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Inkari ti Diyos ken ni Abraham ken ti kapututan na atagikuendan to ti lubo. Naaramid daytoy akari saan agaputay natulnog ni Abraham itilinteg. Ludiket gaputi namati tanamati ket imbilang ti Diyos ang nalinteg iti sanguanan na. Naibatay nga ron ti kari ti pamati tapnon mapatalgedan ti kari akas sagot ti Diyos kadagiti amin akapututan ni Abraham. Saan laing agpaay daytoy akari kadagiti agtulnog iti linteg, no di pay ket kadagiti mamati akas iti pamati ni Abraham. Tani Abraham tina espirituan nga matayo amin, kas kun natin nasantuan asurat, pinagbalin ka nga amati adoan nasyon. Iti kasta, nabileg ti kari iti matang ti Diyos a pinati ni Abraham. Ti Diyos ang mamabungar kadagitintay ken mapaadda kadagiti awan babaen ti panagsauna. Namati ni Abraham ket nang namnama uray idikas laawan pang namnamahan na. Isut gapuanan na ang nagbalin nga amati adoan nasyon, kas kunati na santuan asurat, kas to'y ti kaado ti kapututam. Dahito'y ti kapuna nga babaen ti pamati ni Abraham, imbilang ti Diyos ang nalinteg iti sanguanan na. Dahito'y ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.
kada kayo. Kas ka kumamit ken ka. Tipan na kay waragawag, tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paaiken ka o Apo. Ni Jacob ti ama ni Jose nga asawa ni Maria, nga ina ni Jesus ang maawagan iti Kristo. Kastoy ti pakasaritaan ti panakayanak ni Kristo. Na itulag ni Maria nga inana ang may asawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda, na amuan ni Maria ang masikugan, babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod na nasingpet a lalaki ni Jose ang nakaitulagan na, ket di na kayat nga ibabain ni Maria, pinanggep na nga isina itinalimed. Ngem idi pampanunuten na daytoy, nagparang kenkwa na ti anghel ti Apo iti maysa at agtaga-inep. Jose nga anak ni David kinunana, di kaagamak ang mangikasar ken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipasngay nanto ti maysa a lalaki, ket panaganam to ti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Idi makariing ni Jose, tinungpal na ti imbaga ti anghel ket inkasar na ni Maria. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo. At danaroy nga pagsasao, ijay ayan mi, nga no panagkakamata, tagsor eyes da, ti pagsasao dagiti tattao ko, nagadunga bakes, nga agsor eyes, siya pay laeng mat. No, amirism da jay, kas lagbirok da pay ti sabali, kuuray tattamat, tilubong tayo, nakabukbutan, nung numuna tati agsakit haam mo lang nga dagitay dakes kunatay kumamet di pay lakit nga dagitay kumamet ISIS terorista kung dagitay kumapay laeng met nakautang ka da tayo nga ang agbaybayan di pay lakit kumaisuda kumamet ti makorona mavirus kunatayo kuno saan ni katugangan nga makisasao kanya nagado kumamay kararagan tayo kunana kaapaya nga dumteng dayte ka hanamot pilpil yun nga uray pay dagitay ko natayo nga nalintag datayo nga maging karkarigatan nga agbaling nga nalintag mairaman tayo mat alayag na dayo Apo abang kumamot kasla nagrigat nga panunutan na umay dagiti kakastoy nga epidemya wano trahedya iti biyag tayo anyaman dagito ya tagenggened at dauram at dalayos sa bali mo datoy natahan nga na isaganaan ti karo na hamo lang nga dagitay nagsiat ko man mapili dagitay padpada tayo nga managdakdakes dagitay kriminal so na kumamutan ti madidigar nga maamot kuda duma kada tayo pay nga may karkarigatan nga agsingpet addak pay nga nagatayo pay ti matamaan ko kas diyan kala ito'y ebanghelyo tayo ni Jose nga nakasingsingpet nalintag na tao pagamonta ko na ti anghel ay ikasar na din na itulag nga ubing balasitang laklakay mo't isuna ni masikugmutan hanna kay gapot na kayat na pala nga protektaran di dignidad ni Maria hanna pala nga pabainan hanna kayat nga ibabain iti imatang ti tao ikasar na lakta ko ma ngem inuten na nga sina gapot ang mga anak ngem nasakit aparakin ni Jose dayjay ang lang agtagtagari at anya na kanan hanggarod nga man agtagari ni Jose nasakit aparakan niya na dayjay nga awaten na ngam imbaga ti anghelan nga aramid ti Espiritu Santo tinungpal na di kayat ti Dios babaen ti anghel kastamo ni Abraham nasaksakit manen nalintag na tao anya ti kuna ti Dios kanya na mapangka di bantay idaton mo ni Isaac nga anak mo mismo nga may sa langarod nga anak nan patayon na pailaeng idi di altar murumuron nan no man ti kunat ti Dios nakita na di pamati ni Abraham pagbalinan kanto nga ama dagiti nasyon kas lang to darat iti baybay ti kaado ti kapututam nakita na di pamati ni Abraham kada ito yung magkabayatan ti dito trahedya ti biyag tayo epidemya mapaspasamak kada tayo
Hantay maawanan tinamnama kakabsat. Kaslakin ni Abraham, kaslakin ni Jose, nasakit para kadakwada, nadagsen para kadakwada. Wan madagdagsen ng tayo, marigrigatan tayo, ngam di tayo amo, baka adda na nga to, adda na pinpintas nga plano ni Apo Diyos ngam da tayo. Haantay maawanan tinamnama na kabayatan dahito nga panag bukbutan, kabayatan dahito nga ano dagiti kakabsat tayo nga pimusayan, kabayatan nga dagiti kakabsat tayo nga agsaksakit, agsagsagaban, ado dagitay haan nga makakita at pamilya na, hantay maawanan tinamnama na adda dakdakkel nga plano ni Apo Diyos ngam da tayo. Haantay pa lang mapugtuan tata. Uray ni Abraham, di ba una di bantay ka, han na nga amo nga kasjay. Diyos nga rot. Uray ni Jose mo di bagana, haan na nga amo nga kasjay. Kung makita tayo, anya ti matulad tayo kin ni San Jose kakabsat. Ni San Jose, nagtungtong palat tayo, di kayat ti Diyos. Nakasaksakit amin nga napasama. Idi agsikugod, ipanaw mo ta, papatayon da. Ingka ipan ijay sa bali. Idi natayon, yata nga Pangulo, agsubli kayo. Nagsakit di jay napasamak di pananaywan mo ni Apo San Jose. Ngam ni Apo San Jose, nagtudtudyo. Nagananos, nagtaltaliklat ta iti Diyos. Dahito yung mat kumati tuladon tayo. Iti dahito yung agundaway, aganos tayo, agtudyo tayo. Mangnamnama tayo, nga dahito'y no adda na nga to, nga plano ni Apo Diyos kada tayo. Aramid man ti tao kinhaan, addalat ta, kayat nga ibaga ni Apo Diyos kada tayo. Hantay pala maawatan tata. Wan dagiti daddo mga ta nga to ti espiritualidad na maawatan dan ngam hantay pa lang mapugtuan ngam addan to ibungan na nga napinpintas. Addan to iyog na nga napinpintas. Isu nga kaslakin ni Apo San Jose, surutan tayo. Umuna ituloy tayo ti agkararag, ituloy tayo ti agsinsilpat. Nung nakapsot di pa nagsinpat tayo, lapadasan tayo. Baka di tayo pa'y napadasan na sakbay tayo nga pumusay. Agtudyo. Agtalag kini Apo Diyos nga dadakdakil na plano na. Dahil kumati tuladon tayo kini Apo San Jose. Ngam kabayatan na kakabsat, agkararag tayo taadon launa yun ti mapektaran, adon launa yun ti marigatan, anak ko maunay mat na bayagan, nga sulbaril na ito Tani Apo Diyos, iso ti panamnamaan tayo, awan sa bali, mahanga na ito'y kararag tayo, ti arumas tayo kadag ito'y apanawan. Galwan tayo ti mamati Mamati ti Diyos Ama, manakabalin amin, anamagsuay ti langit ken daga, mamati met ken Kristo, bugbugtong anak na kinapo tayo, at imao ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtuturo ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na dayget na itanem, imulog iti ayan nga itinatay, nabunga ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa diyay nga may mamukom kadagiti sinibiyat ken kadagiti natay. Mamati met Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinalo dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ken adanto met panagunga ti bagi ken biag nga agnanayon. Kakabsat ti Diyos, ti ugbog, ti grasya, ti panakaisalakan. Iti dato'y agdama nga pagdandanagan, pagbutbot ng tayo. Dawatin tayo ti panangibabaet ni Apo San Jose, namuro na tatangal daw nga piyesta na. Sapay kumata ibabaet na tayo iti Ama. Kuna tayo, Apo San Jose, ikakaasi na kami. Apo San Jose, ikakaasi na kami. Pinilim ni San Jose ang mga iwan iti bugtong anak mo iti kinauling na. Isurum dagiti mga iwan iti Santa Iglesia, tapno ipateg ken salwadan da dagiti panugsuro ni Kristo. Dawatin mi ken kaapo. Apo San Jose, Ikakaasi na kami. Intalek mo ti lubong a pinarswam kadagiti tattao. Idalan mo kadi dagiti mangituturay kadagiti amin a dagdaga, tapno kita enda na saya at tilubong. Dawatin mi ken kaapo.
Apo San Jose, ikakaasi na kami. Pinusgab ni San Jose kas patron dagiti amin at trabahadores. Pakirdem dagiti amin amang mangged ken nagtatrabaho, tapno ipategda ti trabaho da, numan pa'y kasano ti kinarikat na. Dawatin mi ken kaapo. Apo San Jose, ikakaasi na kami. Pinagasatam ni San Jose a pimusay iti arpad da Apo Jesus ken Apo Santa Maria. Ipaay mo kadagiti agngangabit ken patay ti grasyang agbabawi kadagiti basbasulda. Dawatin mi ken kaapo. Apo San Jose, ikakaasi na kami. Makaay-ayo unay ken ka tinapakumbaba ken nasantuan na panagbiag ni San Jose. Tulungan na kam kading agbiag as itatalek iti panangaasim. Tapno masurusuro mi ti agpakumbaba ken agserbi as ipupudno. Dawatin mi ken kaapo. Apo San Jose, ikakaasi na kami. Iti na isang sanayan awaga sila kararagan tayo man, dagiti kakabsat tayo na pusgan, nagtrabaho, nang mangruna iti salonad, dagiti doktor, nurses, kanami niya agserserbi, di pan nakataming, dagiti kakabsat tayo magsagsagaba ti sakit ng rona dahito yung epidemya. Sapay ko mga tamaadaan dati pigsa, namnama, kintak ng tinakam. Babaan ti grasya ti Diyos, mapagserbianda, dagiti agkasapulan, dagiti biktima, dagiti pasyente. Kumararag tayo. Apo San Jose, ikakaasi na kami. Kararagan tayo, dagiti kakabsat tayo, nga dagiti adayong luglugan, dagiti kanong ti pamilya tayo, dagiti agdandanan, marigridatan, dagiti agbubutan, dagiti pampamilya iti gimong tayo, agbisin, agtuok, iti dahito yung epidemya, bunga dahito yung epidemya, kumararag tayo. Apo San Jose, ikakaasi na kami. Dawatin tayo mat, dagiti bukod tayo, apanggat. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Kaya dagiti kakabsat tayo nga di mawat itulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo San Jose, ikakaasi na kami. Ama anay langitan, iti amin apan po, awisam ti tao, amang pasayaat, kadagiti insagot mo ken kuana. Babaan ti pagpatulad ken panangibabayat ni San Jose, tulungan na kami kadagiti amin nga aramid mi. Tatno maikaisa kam tumet ken ka, iti anak mo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Bendisyon ang buha mo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Isa tamisa, idaton mi ken ka. Denggem ka apo, adaraw mi ken ka. Umararag tayo, kakabsatap na tayo, ken dagiti adaton tayo, makaay-ayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ya po, watan na pumaday ti adatun kadagiti imam, ket may paayo pa kay daydayawan, ken pa kay gloryahan tinagan na, ken kasta metapagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo impaay mo ani San Jose, nakapudno iti panagserbina iti bugbogtong nga anak mo, nga impas ngay ninainggasatan a Birhen Maria,
ipaay mo kadi, tamakapagno kamet iti panagserbimi iti altar mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamet ken Tag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si satagpay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Maikari ket tromben. Pudno na ya may karigat rumben annong migat pakay sa lakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama. Man nakabalin kadagnanayon a Dios. Ket idaydayaw da ka, ibunan nagda ka, ken itantanok da ka, iti daytoy a fiesta, ni nainggasatan a Jose nga asawa ni Birhen Maria. Isu tay nasingpet a lalaki nga inted mong asawa ti Birhen nga ina ti Dios. Isu tay mapagtalkan, ken manaken nga adipen, nga insaad mo a pangulo ti pamilyam. Tapno kaspan nakaama, aywanan na ti bugbugtong nga anak mo. At mao babaan ti aramid ti Espiritu Santo nga isumet laeng ni Apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ket agdadanggay da amang itantanok ken ka. Isu adawaten mi nga ipalubos mo kuma nga itimpuyog mi met tinakurapay at timot mi kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, ti Apo, a Diyos dagiti amin a paswa, di langit ken daganap no, iti pakay daydayawan. Hosana, iti madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, iti kangatuan. Pudno na yapo abi ka kinasanto ket sikati buhayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi ngarot ipaay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket ipaay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kada ito iti bagi isu may yawat to a maipaay kada kayo. Kastamet at alpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulat. Isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaan ti krus mo, kanin ka panagungar, innakam insalakan, sika ananugot, iti sa ngalubungan. Iti ngarot pa nang ilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo, ama ikari kami, nadda dito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagipam kad Apo ti iglesyam, anay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagipam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, iti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awakem kadida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinainggasatan na Birhen Maria na ina ti Diyos ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos isuda ang nakapudno ang nagserbigan ka ditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada amang itamtan-ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama kadwalwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami hadat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Lumteng kumati pagariam, matungkal kumati nakin mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakang daw ito'y, tikanen mi, tipatinayon nga aldaw. Pakawanin met tibasol mi, akas met pamakawan mi. Tibasol, lagi tinakabasol kada kami. Di na kamet baybayan, mamanugot ti sulisog. Salakan na kamket ti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam na maen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam tituray ti panakabalin ken dayaw ken mayo na dito agsarday. O Apo mi Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanya ti ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo. Cordero ti Dios, Sa malikat kadagiti basbasol ti lubong kasya na kami. Cordero ti Dios sa malikat kadagiti basbasol ti lubong kasya na kami. Cordero ti Dios sa malikat kadagiti basbasol ti lubong itden kadakam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti kalaengan amang nagas, ti mangted tinamnamang kadatayo, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ang may kariyo may kakanya, ken may salain sa umo kayong pagtuntoy kararwa. Apo sika
kani nagserbi ako sikat ikamangin. Umararag tayo. Apo iti dete a fiesta, ninagasa ta San Jose, pinakan na kami a pamilya, mi tinasanton at tinapay, anaggapo iti altar mo, ipaay mo kada kaasi, ta sa lakniban na kam adi agresa, ket taginayunem dagiti nalpas mon nga imparabor kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Galon tayo ti Oratio Imperata. Oratio Imperata, agpaay, ti panakasalwad, manipod iti 2019, and coronavirus. Diyos nga amami, kumamang kamken ka, iti nakaro apakasapulan mi. Dawatan mi, ti panangikanawam kada kami, iti sakit at 2019 and coronavirus, ang nakatayanan ti sumagmamanong ken nangikulbo iti adu at tao. Agdawat kami iti grasyam, agpaay kadagiti tattao ang nakaipakman ti panakaadal, nuan niya akita ti sakit daytoy, ken nuan niya tinagtaudan na, ken no kasano ti panakaatipa ti panagwaras na. Tarabayem ti panangsukisok dagiti eksperto ti medisina, tapno tamingenda sila laing ken sidudungo dagiti masakit. Kastapay dagiti ahensya ti gobyerno wenno pribado. Anas ken amang birok iti agas ken solusyon ti epidemya. Idawdawatan mi dagiti agsagsagabay ti daytoy a sakit tapno maisubli ti sigod a salon adda. Ikanakam iti grasyam nga agserbi agpaay iti pagimbagan iti amin. Ken timulong kadagiti agkasapulan. Gapu ken Kristo nga anak mo ken apong mi. Isu ang makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Maria tulong dagiti Kristiyano. Ikaasi na kami. San Rafael Arcangel. Ikaasi na kami. San Roque. Ikaasi na kami. San Lorenzo Ruiz. Ikaasi na kami. San Pedro Calungsod. Ikaasi na kami. Mangibaon ka o Apo iti nasingsingpet nga agserbi iti iglesyam. Iti daawis ni Apo Santo Papa Apo nga ti oras teras 9 madamdama sang kamay sata ito nga mangkararag ti na Santo Rosario iawis ko nang nangruna kada kayo dito parokya kada kayo dito pampamilyayo agkararag ta ito amin agkararag kayo asa nga pamilya tila ti Santo Rosario oras teras 9 kas panakitangay tayo para panglaban tayo dito yung epidemya nga mapaspasamak talaga tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. At dumog tayo, tawatan tayo, tinadaed na pamindisyon. Ti Diyos anang ipaay, arambakan tayo, ti piyesta ni Apo San Jose, pagasatin na kay kuma, adi agresat iti pamindisyon na. Amen. Mailisi kay kuma kadagiti amin na pagdaksan dito'y abiyag, babaan di panangibaba at ni Apo San Jose. Maisuro kay kuma, babaan di pagpatulad na, ket kan kanayon laeng, anapasnek kayo iti panagserbiyo, iti Diyos ken iti tao. Amen. Mairanod kay tukuma ken San Jose nga aglak-ang kadagiti kinagasat kinailangitan nga ili, iso apagragrag sakanen adi agresat dagiti nasinpet nga annat ti iglesia. Amen. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumabangket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti nasanto na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbag arabi tayo amin Apo.